Odtąd przestałem kochać rodziców, siostry, braci moich, wszystko, wszystko. Aspazję kochałem tylko i nie przerażała mnie ta nędza moralna w niej odnajdywałem siebie. Chciała bogactw, rzuciłem się w szalone przedsięwzięcia. Okręty do brzegów Europy z wszystkich stron świata niosły mi zyski i złoto, miliony płynęły przez ręce moje. Chciała wielkości, zaszczytów. Wnet po zawieszałem na szyi krzyże wszystkich świętych z kalendarza i wyobrażenia wszystkich zwierząt od słonia do baranka, i miano mi raz nawet jakąś podwiązkę koło nogi zawiązać. Och, już zapomniałem, co za drogami biegłem przez te niespokojne wyobraźni dziwactwa. Czarne gondole Wenecji, dym Wezuwiusza, Parlament angielski, wiedeńskie walce, paryskie salony, skurial, piramidy Egiptu. I niemieckie księgarnie, wszystko razem mąci mi się w głowie jak różnofarbne szkiełka kalejdoskopu. Pamiętam jak przez mgłę, że nazywano mnie hrabią, baronem, lordem, że mi doktorski biret na głowę wsadzono i że kiedyś, jak coś mówiłem, grono ludzi poważnych z rogatymi czapkami w długich czarnych togach wyszczerzało do mnie. Ponadpsowane zęby i klaskało mi w chude, grube, kościste ręce. Z tych naddatków nic a nic do wspomnień moich nie przybyło, nic a nic do historii życia nie weszło. Bo to nie byłem ja. To były jednochwilowe życzenia, fantazje, upodobania Aspazji. Ja byłem tylko w jej uśmiechu. W jej wesołości, w jej słowie przychwalającym, i tak mi zeszło kilka lat życia. Przez ten czas Aspazja roztrwoniła wszystkie wspólne dostatki nasze: zapał, natchnienie, uczucie piękna. Miłość całą ona wzięła i zmarnowała. Wtedy nastąpiło okropne jutro. Próżnia ducha mojego wypełniła się nowymi pierwiastkami zacząłem cierpieć, oburzać się, i niepokoić, zazdrościć i nienawidzić. Trudno byłoby mi z wszystkim stopniowaniem powiedzieć wam, jak to zepsucie rozszerzało się w mej piersi, jak ta gangrena ogarniała mię powoli. Dłoń której Aspazja nie ścisnęła wzajemnie, spojrzenie obojętne jej oczu, jej głos przycięty i bezdźwięczny, długie godziny roztargnienia, nieuwagi i posępności, dla Was to wszystko byłoby nudne, a dla mnie dziś także zadziwiająco czcze i jednostajne. Wspomnę Wam tylko ostatnie zdarzenie. Siedzieliśmy przy wspaniałej uczcie. Stół uginał się od sreber, złota, kryształów i błękitne płomyki tlejącego ponczu tu i ówdzie migały jak potępione duszyczki. A czarnymi dziobami lamp z żelaza ulanych na herkulańskie wzory tryskała jasność, rażąca i czerwonawa. Niewiele nas było osób: ona, ja i ktoś trzeci. Ona go wzięła za rękę. Swoją czarą opuchar jego trąciła, a on się pochylił i dotknął ustami brzegów tej czary w miejscu, w którym ona dotknęła ich pierwej. Spojrzałem na tego człowieka. On zadrżał i wskazując aspazji, szepnął z cicha. Beniamin mnie zabije. – Aspazja się roześmiała. – Nie, on ciebie nie zabije – mówiła wesoło. – Ja tak lubię ogniste spojrzenie twoich czarnych oczu. Tak się cieszę, kiedy przemówisz tym głosem silnym jak rozkaz, nęcącym jak pokusa. A Beni kocha mnie tak szczerze. A Beni tak żyje tylko życiem moim. Beni tak czuje tylko moją rozkoszą, że on by nigdy zabić cię nie mógł. – Wszak prawda, Beni? Miłość Twoja najwyższa, najzupełniejsza, najprawdziwsza. Miłość Twoja używa moim szczęściem tylko. Miłość Twoja nie pragnie, lecz kocha mnie, wszak prawda, Beni? Biedna Aspazja pomyliła się w czasie. Prawdą to było dawniej, wtedy kłamstwem już. Dawna owa niczym niezachwiana wiara w serce moje, owa pewność wszystkich poświęceń z mej strony, trzymała mnie przykutym do skinienia jej ręki, ale dawniej było wiele jeszcze dobrego we mnie. Po uczcie oddalił się cudzy człowiek. Wyszedłem za Nim i szedłem długo przez ciemnych ulic zakręty. Do końca jednej ulicy przytykał plac rozległy i pusty. Na całej jego przestrzeni chwiały się tylko we mgle wilgotnego powietrza dwa światełka dwóch zapalonych latarni. Zbliżyłem się do człowieka i powiedziałem mu: Zgadłeś dziś los swój? Ja ciebie zabiję. Człowiek ten był uzbrojony, miał szpadę przy boku i puginał za pasem. Bronił się odważnie, z rozpaczą. Ale ja go zabiłem i wracałem tą samą drogą, a zamiast latarni świeciły przede mną dwa okropne, rozwarte i bielmem zaszłe oczy. I wróciłem do Aspazji i powiedziałem jej wszystko. Aspazja wysłuchała mnie bez oburzenia, bez wstrętu, ale zamyśliła się głęboko. I po długim milczeniu rzekła zimnym głosem sądowego wyroku. Ja ciebie nie kocham. Ty mnie nie kochasz. Rozstańmy się, Beniaminie. Gdym usłyszał te słowa, ciemno mi się zrobiło i język mi zdrętwiał. Potem przez chwilę patrzyłem na tę kobietę i w mózgu moim postawa jej odbijała się z taką dokładnością, jak niegdyś postawa tego wilka, co Ocitte za piersi chwytał. Nie uszło mojej baczności ani jedno zawiązanie misternych kółeczek perłowej siatki, którą na włosach miała, ani jeden fałd jej kaszmirowej, jasnozielonej sukni. Pamiętam każdy odblask światła. Potem wzgarda płomieniem z piersi do ust mi buchnęła. Rozgrzał mi się język, splunąłem z niego wszystkie obelgi, wszystkie moje męczarnie, wszystkie przekleństwa. A spazja słuchała ich z tąż samą spokojnością. Jak pierwej, gdy mi mówił, że przez nią i dla niej zabiłem człowieka. Ta spokojność wywołała ze mnie wściekłą dziką chęć zemsty – Przyszło mi na myśl, że jak ją zabiję, to przecież choć pod pchnięciem sztyletu zadrgną jej rysy twarzy i ustajękną boleścią, chęć moja uprzytomniła mi się tak dobitnie, że gdy ją nagle ujrzał prawie spełnioną, sam siebie się przelękłem i uciekłem z pokoju. Dziwna rzecz, a nibyście zgadli, czego ja najwięcej żałowałem. Dziwna rzecz... Ja żałowałem, że aspazji nie zabiłem dawniej. Och dawniej, kiedy ją kochałem jeszcze. Mnie rozpacz brała nie za kobietą, lecz za miłością moją. Nie mieć miłości. To okropne. Czyż nie lepiej byłoby, czyż nie stokroć lepiej, gdybym był zabił Aspazję wtedy, jak ona ze mną razem na gwiazdy patrzyła, jak włosy i oczy moje całowała, słuchając z dala płynącej piosenki, czyż nie lepiej? Ja umarłą byłbym owiną we wszystkie pamiątki moje i byłbym przechował na dnie serca bez uszkodzenia, bez zmazy grobowej i byłbym ją kochał na wieki. I wtedy przypomniałem sobie te pierwsze prawie rzeczone do mnie słowa: Bóg kocha zniszczeniem i tajemnicą. Zrozumiałem je. Łzy mi w oczach stanęły. Aspazja znikła z pamięci. Został tylko żal niewymowny, rozpaczliwa ku przeszłości, tęsknota wydarcie się z wszystkich władz ducha ku temu, co już minęło.